RVA Rvwàng dvcì shvngkà tashìnøng we shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvngmaq shvngbe kaq svng pà mvrá. Dèni tá lúnshìlv́m Gvray dvbùshv̀ng mòngkà, Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 10 tøt 11 ciq kèní 18 ciq høq tashìlv́m wàí. Ngà nø shvla we vyv̀ng roqshú pè ǿngàe. Shvla we vyv̀ng roqshú pè nø vyv̀ng rì dvpvt ang gønshaq zíshìe. Lv̀ngzā gǿ nø vyv̀ng roqshú mvdø̀ng mví, vyv̀ng rì gø angò mvíaò rvtnø vyøt dì ra we yv̀ng bǿà kvt vyv̀ng rì chut gorò nø vtnv̄me. Wekvt vyøt rìí nø vyv̀ng rì svng mvgaqkéò nø bàng dvkangòe. Wepè nø lv̀ngzv̀ng í rvtnø vyv̀ng rì svng màmvkuk nø vtshìv̄me. Ngà nø shvla we vyv̀ng roqshú pè ǿngàe. Vpèí ngà svng èshv́ng nø ngàí gø Vpè svng shv́ngò døni ngà vyv̀ng rì svng ngàí shv́ngòe. Ngà vyv̀ng rìí gø ngà svng èshv́nge. Vrá ngà gønshaq nø vyv̀ng rì dvbúm rv́ngòe. Yawv́ng taqkèní mví we vyv̀ng rì dvgá dø gø ngà vdv́nge. Werì svng gø ngàí shvr ràe. Wekvt angmaq nø ngà kà tā lung weí angmaq nø tiq ré wa ív́m nø vyv̀ng roqshú gø tiq go wa ív́me. Ngà gønshaq tǿn tiqkvt vtv̄ngshìlv́m dvpvt ngàí ngà gønshaq dvbúmòe. Wervtnø Vpèí ngà svng èshòng we íe. Ngà vdèí mvtvlē ngò kèní ngà gønshaq shvt lúnò vsvng màvl tvlēlv́m vmíng vkv́ng gø ngà vdv́nge. Vtv̄ngshìlv́m vmíng vkv́ng gø ngà vdv́nge. Vmíng yalòng nø ngà Vpè yv́ng kèní lúnò we íe, a lòe. Mòngkà tashìnøng we shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvngmaq shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq. Shvngbe kaq svng oqá.